Rongchongre a·doko donangaming, indakemingna Rongchongre a·doko donangmitingo chinga chiring re·anga majalgona uno donango, mande ma·sijaba dakgipa manderangan dokprete galsua gariko, soroko donjaming garikoba, side-o, baganosa dona. Uno mitingo chinga an·tam walsa simbajok, uno nikia gari gangpakako, aro dokprete galanga iarangkon. Obostan dongjok ia. Iani baijalrangkode anga akprake galbaijok, teknaba melija. Ia iko dokpreta aro ia maibani wiring-rangko nakripe galsua ia indicator wiring-rangko nakripe galsua. Wiring-rangan teng·jajok ia. Ki·sangni mangmangan teng·a. Sukan ong·jajok longen dukni. Niaibo ripengrang. Nakpile akripe galsua. Maikoba manderangan garirangkon kal·ake rona pa·pilamo. Iarangkon dokpretanga. Rongchongre a·doko donangaming. Niaibo obostan dongjok bike-an. Maikoba mandean dokpreta ukode ma·sina gita man·jamo. Ma·simang niaibomo ia. Indake dakaijok. Light-rangan. Light-kon ka·chapia salbaijok. Ia indake dakaijok. Dokprete gala. Na·song niangna gita man·aigenmo. Ianibo. Video-de rangsanmo. Nisongo sakantikon mitela. Ripengrang, je video-ni clips-kon na·simang phone screen-o nikbana aro knabana gita man·aha. Ian saksa mandeni na·tok am·na gita buringo bike siksrue donangako uina man·gijagipa manderang dokko rakaha ine koborna parataniko dakaha. Na·simang bini agangipa kattako bano ong·achim aro mai dake ong·achim na·simang sakantian nikbana gita aro knabana gita man·ahamo ripengrang. Na·simangna talbate ba rongtalbate aganatna gita nangjahamo bian tale roke agananigimin na·simang sakantian ma·sigenok ine anga bebera·a. Unigimin na·simang jerangan garirangko ba ong·jamaina, je bostukoba ong·jamaina na·simang ramarango man·a dipate mande donggijagipao donpanabe ine na·simang sakantinan mikrakaniko on·atengamo. Mainanoba da·oni sal ba somaio mande skani bostuko mikbuenba nisie galnagipa manderang bang·amo ripengrang. Unigimin na·simang jechi jachi re·genchim ong·oba mande nokona man·a dipat bike-rangkoba ong·jamaina, jekoba ong·jamaina na·simang mande nok sambao donpagenchim ong·ode uan bilonge nambatgipa ong·pagen ine na·simang sakantinan kan·dikgipa mol·molaniko on·atenga. Ian da·alni video-de kan·dikgipa video-kosa na·simang sakantinan share ka·atani ong·enga. Jedakode na·simangba ian dakgipa video-rangko niksoe an·tangtangna naljoke donpana gita man·pagen ine na·simang sakantinan kan·dikgipa mol·molaniko on·atenga. Ian da·alni video-de kan·dikgipa sa·an, chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.